choga diok, ka wel deruni, roi Tiberius, a kwarendi, me Pontius Pilate, a mizir ka Juda, ka Herod, a roi Galilee, kada mana Philip, a roi Listuria, kene turi Konotis, ka Lucinia, a roi Rolo Abilim, ka jen gwath, a Anas, kana Caiaphas, ka both palatindit, ka churoi kwa ben ka John, kat dagri ya dadwar, yorol jo kier Jordan ke liu, lada jenu, bana lak, ko, birorit, ka kwi pele dweri kien, ka chit ka mech agor, dai bogo gani Ishaya, ijora mi chio dadwar, irela dwap kwa na kodaka, ka jaga dupka ka chung, ka ba teb dial der, ka ba pem dial, tindit, kan tintiene, par ka piny, ka ba gong dum ni chong, ka ba dup tin yat yat jaga pos, ka bine dial, kan kon nen, ka kwijamo, chwene iti ngwan, teji ben ka jaga baka belak, jogi, yende isoli, ngamaji yelaler, ko, biara bar ka doi kwat, en beben, lada let, tigo, tirung, kariya dun karo dweri, chwar ye char, arwa yen karo, ikona ka gwandona ne Abraham, ko, en lara ye, enu, tikut ka luang, ko, ba Abraham mwe ka gad, ka petiti, kan teme, tijo peri jen, ka kwijamo, jendial, tichide tigo bukwiro, baga joping, ka baga yormai, ka chubona the tiji, ka ngum baga lat, chwega luoji, ramate ka luo dangraw, aka nywaga, kan ramate bi, ka ramate ka mis, leri nobo, achanga tol boga, chuga bengo, baga belak, ka chuga John tij, ingi, ngum baga lat, chwega jogi, chwara tilanga pik, ka te chalar ya tol, ka chulat keri je tij ba, eka kon, ngum baga lat, ka chwega jogi, chwara yu tol ka nat, ke kok, kia gwanyaran, ke kach, eloy kurung, ka pe kokodun, ka chu ngam na ro tok, ka mi jie jaro, ka chu ga tok, ka mi gai ke, mi de John, ajan Masaya, chu John ga loy kendial, wei, en laga ye, ka pi, karama bum ni jen ka abeni, ka chang nen, chu goy de dong, ko, de le war ka luny, jen, be laga yen gwa, erero, kana mai, kati dung lok bel, terede, badur komade, lada gwa, babel kuengre yira, ka be jilwang, ka mai mi chaba yen, ka dubdu ngwan, tigol, chu John tu go, lana, ka chu Herod, en la ruij, me chi John luok, ka kwiro dius, en la chek da man, kene jeg dial, te chalat, chu dwereme, la mad yidien, me che John lat, luak yena, teme, me cha na dialak, ka chwa ye chu lak ba, chu pel, ka chu naro lep, ka chu yen gwa, iro robin piny, ka je ka pony, mi chit ke gu, ka chu jo pel nial, wei, ajin gada, min naga, inte loide gaje, me tu ye chu lade, te garu ni jendang diok, ka chu na da chare nu, agad Joseph, melagad Eli, melagad Mazet, melagad Levi, melagad Melki, melagad Janai, melagad Joseph, melagad Meltalzes, melagad Amos, melagad Nehum, melagad Ezli, melagad Nagai, melagad Moab, melagad Meltalzes, melagad Seman, melagad Joseph, melagad Judah, melagad Yohanan, melagad Reza, melagad Zerubbabel, melagad Shealtiel, melagad Ner, melagad Melki, melagad Adi, melagad Kozam, melagad Almadam, melagad melagad Joshua, melagad Elazar, melagad Jerim, melagad Mesat, melagad Levi,
Malagat Shimon, Malagat Judah, Malagat Joseph, Malagat Jonam, Malagat Eliakim, Malagat Malia, Malagat Mena, Malagat Maltazar, Malagat Nazan, Malagat David, Malagat Jesse, Malagat Hobet, Malagat Bus, Malagat Salmon, Malagat Nakon, Malagat Amminadab, Malagat Edmin, Malagat Harni, Malagat Yizron, Malagat Phares, Malagat Judah, Malagat Jacob, Malagat Isaac, Malagat Abraham, Malagat Terah, Malagat Nehor, Malagat Seruk, Malagat Riu, Malagat Felek, Malagat Heber, Malagat Shelah, Malagat Canaan, Malagat Arphazad, Malagat Shem, Malagat Noah, Malagat Lamech, Malagat Methuselah, Malagat Enoch, Malagat Jared, Malagat Malalel, Malagat Canaan, Malagat Enos, Malagat Seth, Malagat Hadem, Malagat Koth.